Whemei te kala sa moa, o le kamaka malonga whaasi mo manga ma upai e le kua. O le kamaka fōi malonga a inga. O le ngai la asu. Ia, o maka o fie ma mamanu whai poiponga ar whangau. Ko whakasia, le whionga ka mawhanofi a ka lesi, ka whee, ia, maranga masiofo nei asu. Wakakarkongo o whai poiponga, ia, le whioanga o whakakongo, le whioanga o whangaana, ia, le whioanga le whio mai ai ka mai kai whai poipo. Ia, o paia leo sa usuari, ka pungu koe li, whekalainga ia ke o lua le raumio masai lua. Ia, le whioanga o whangaru, le whio na pū ia whango, pa ia o ka pau, whekalainga ia uso ama le lei whakiringa. Ia, ma upu fo ia ke o elago le raumio masai lua. Ia, le whioanga muri, a whio ma pū, whio ka ma whanofi le usori, whekalainga le ukoku a whaa. Ia, ma upu ia ke oe le kuau malosi. Ia, tau malosi le kuau, le ama, i oe maka iai le whionga le mapukasi. Pesini lea, a o le a le whaia nei kamaka. Le whionga le ka ma wharofi le whio a lesi. Whai mai o ka ma loo kisi ka whee. Langa whangau, le iaia. Mangkawhea, vai nu lasi, ia wale o mai si vai na lero e mai whau. A le foi a pessoa e nei whangau o uri. Misi kawke o logo kawhine kusfolau. Nisi o kua manga ilena i le tuanga le kokalaku. O sipa ngei, Mangkawhea, ia o nako fsoswangi ngei a te oe. Ile aso fe fiolo wakani. Awai ase muni. Pos manga foi aina e meka ngaka. Ya lima se lau ngea ka kala e mako siva. Ka mai le vio muni. Ai fia manama vesini ka mafalofi. Ya, alesuma. Ya, umaja tosita.